Ҫакнашкал уявсем те час-часах сирӗн кунта литература музейӗнче. Кашни ҫултах вӑл пирӗн, мӗншӗн тесен пуш уйӑхӗнче хӗрарӑмсене халалласа пуҫтарас йӑла вӑл пирӗн пӗр вунӑ ҫултан те тӑсӑлать. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑм ҫыравҫӑсене пуҫтарса ҫакӑн пек литература каҫӗ йӗркелетпӗр. Паян та ӗнтӗ пирӗн пата тӗрлӗ пирӗн республикӑри тӗрлӗ союзра тӑракан чӑваш хӗрарӑм ҫыравҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем кирлех паллах. Хамӑр музейра эпир яланах литература каҫӗсем, сӑвӑ каҫӗсем, ҫавӑн пекех тӗрлӗ мастер-классем ирттеретпӗр. Паянхи уявра пирӗн сӑвӑҫсем кӑна мар, прозаиксем те, драматургсем те килчӗҫ. Ҫавӑн пекех пирӗн чӑваш ӳнерҫисем хӗрарӑмсене халалласа пӗчӗк курав йӗркелерӗҫ. Куравра ытларах ӗнтӗ картинӑсем, чечексем, мӗнле каламалла, пейзажпа ҫыхӑннӑ картинӑсем те курма пулать. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫамрӑксем поэтсене, писательсене пӗлсех те каймаҫҫӗ теме пулать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вот ҫак мӗн ӗнтӗ пӗлтерӗшӗ ӗнтӗ питӗ кирлӗ ӗнтӗ ҫавӑнпа ытларах ҫынсене чӗнсе калаҫмалла пуль, кӑтартмалла ӗнтӗ вӗсене. Писательсен хӑйсен те тухса ҫӳремелле пуль тесе хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Халӗ вӗт-ха кӗнекесем те ытлашши вуласах каймасть. Произведени ачисене те пӗлмест. Ҫавӑнпа та мӗн тумалла тесе шутлатӑр ытларах? Писательсен мӗнле ӗҫлемелле? Союзӑн. Пропаганда енчен каласан ӗнтӗ, паллах, ҫакӑн пек тӗрлӗ тӗлпулусем ирттерни вӑл кирлӗ. Чӑваш ҫыравҫисем вӗсем хулара ларнипе кӑна хӑйсене пропаганда енӗнчен кӑтартса параймаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ялсене, районсене, тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳресен Вӗсене те халӑх пӗлет. Шкула тӗрлӗ шкулсенче пулсан тӗлпулусем ирттерсен вӑл паллах лайӑх. Эпир ӗнтӗ тӗрлӗ ҫыравҫӑсене, мӗнле каламалла, творчество каҫӗсем йӗркелесе паратпӑр. Вӗсемпе пӗрле ӗнтӗ пирӗн творчество каҫӗнче шкул ачисем килсе ыйтусем парса вӗсем ҫинчен ытларах пӗлес тесе шутлакан пирӗн аудитори пухӑнсан пире те ытти вулакана та лайӑх тесе шутлатӑп. Тӗрлӗрен мероприятисем, паллах, вӑл музей шайӗнче кӑна мар. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем! Ырӑ кун пултӑр! Ырӑ кун пултӑр! Ырӑ пултӑр, ырӑ пултӑр. Эпир питӗ хавас сире курма ҫак ӑшӑ залра. Сире саламлама пуҫтарӑнтӑр, пуҫтарӑнтӑмӑр паян пирӗн литература музейӗнче. Хӗрарӑм, кӑмӑлу тин тухнӑ ҫулҫӑ, тин ӳкнӗ йӑлтӑр сывлӑм пек таса. Хӗвелпеле сӑнланнӑ илемӳ сан, асамлӑ туртӑму, сӑпайлӑху. Йӑхран йӑха чыс-сумлӑ упрануҫӑ, ҫӳле ҫӗклентӗр ҫулсерен эс пур. Хӗрарӑмсен кунне Раҫҫейре пӗрремӗш хут 1913 ҫулта Петербургра уявланӑ. Тӗнчери пур ҫӗршывра та мартӑн саккӑрмӑшӗ туслӑх, тӑванлӑх, тӑнӑҫлӑх кунӗ пулса тӑнӑ. 1915 ҫултан пуҫласа мартӑн саккӑрмӑшӗнче ӗҫ ҫыннисем пурте канаҫҫӗ. Ҫапла туни совет хӗрарӑмӗсем ҫӗнӗ пурнӑҫ тӑвассишӗн ырми-кунми тӑрӑшнине, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑхпа хӑюлӑх кӑтартнине, фронтра та, тылра та арҫынсемпе тан пулса ҫапӑҫнине тата ӗҫленине, халӑхсен туслӑхӗшӗн, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн хытӑ тӑрӑшнине пысӑка хурса хакланине пӗлтерет. Хӗрарӑм, пурнӑҫ гимнӗ евӗр эсӗ. Янра мӗн ӗмӗре чыспа ҫутал. Сана тивлетлӗ инҫетсем чӗнеҫҫӗ, сана кун-ҫул сунать телей, вӑй-хал. Халӗ ҫак сцена ҫине залри мӗнпур хӗрарӑмсене саламлама Чӑваш Республикин профессиллӗ писательсен союзӗн ертӳҫине Сергей Лукианович Павлова чӗнетпӗр. Ҫеҫ каларӑм-ха ӗнтӗ, пӗртте ӳстерни мар, эпир хӑнӑхрӑмӑр тӗнче, тӗнче крам ҫинче тӑнса тӑрать тесе. Чӑваш Республики Чӑваш Ен пушшех те. Хула та, ял та, политикӑра та арҫынсем хӗсме пуҫларӗҫ, хӗрарӑмсем нимпе каймастӑн. Литературӑна илес пулсан, пушшех те поэзи пирӗн таҫта хӗрарӑмсен аллинче. Эпир куншӑн пӗртте кураймастпӑр. Мӗншӗн тесен хӗрарӑмсем туйӑмрах, хӗрарӑмсем ҫивӗчрех. Вӗсем вулакансен лайӑхрах туйса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку енпе питӗ маттур. Сцена ҫинче каллех арҫынсемпе хӗрарӑмсем хӗссех пыраҫҫӗ. Вӗсен тӳсӗмлӗх лартсах пыраҫҫӗ. Халӑх вӗсен лайӑх йышӑнать. Прозӑра та ҫапах. Унсӑр пуҫне вулакансем те ытларах хӗрарӑмсем. Хӗрарӑмсем вара ӗнтӗ хӗрарӑмсене ытларах ӑнланаҫҫӗ пулмалла. Унсӑр пуҫне та пирӗн хӗрарӑм ҫыравҫӑсене илес пулсан, вӗсем ман шутпа этем чунне лайӑхрах уҫса пама пултараҫҫӗ пек туйӑнать, этем сӑнарне те лайӑх тӑваҫҫӗ пуль. Паллах, ҫав туйӑм тени, интуици тени, мӗн тесен литература вӑл, литература, туйӑмсӑр поэзи пушшех пулма пултараймасть пулмалла. Паллах, ӗнтӗ пӗр-пӗрне питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Тен, эпир те пуҫне хисеплесе ҫитейместпӗр, юратса ӗлкӗрейместпӗр, каҫарӑр. Эпир те тӗрӗссипе ӗнтӗ пӗри вӑрттӑн унта ах-тах тесе пурӑнать, тепри ӗнтӗ пыма хӑяймасть, тепри тӗлӗкре пырать. Ӳклекнӗ пулсан та хӗрарӑмсемсӗр тӗнче чӑнах та хӗсӗр пулнӑ пулӗччӗ. Вот. Хисеплетпӗр сире, юрататпӑр, саламлатпӑр. Пӗччен мар, кунта тепӗр питӗ чипер каччӑ, хастар каччӑ. Вӑл хушса калама пултарать. Тӑванӑмӑрсем, ҫакӑн пек уява йӗркелекенсене питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн. Эпир ҫак Нарӑсӑн 23-мӗшӗнче йӗркелеменшӗн пирӗнпе те пулманшӑн эпир пӗрре те кӳренместпӗр. Пӗрре те кӳренместпӗр. Эпир савӑнатпӑр ҫеҫ. Мӗншӗн тесен кирек мӗнле пулсан та Сергей Лукьянович каларӗ, пирӗн Хыпар хаҫатра та 90% хӗрарӑм ӗҫлет. Вот. Унсӑр пуҫне чылайӑшӗ поэзи, чылайӑшӗ поэзипе каҫхине каҫах аппаланать. Ӗҫ вӑхӑтӗнче пирӗн ҫук, каҫхине ҫырать вӑл. Вот. Ун пеккисем вот калпӑрсен номерта кунта ларать Маргарита Михайловна, Чӑваш хӗрарӑмӗн редакторӗ. Вот. Унсӑр пуҫне тата тантӑшсем те пирӗн ман та пулнӑ май унта Лариса Петровасем те ҫыраҫҫӗ унта, пирӗн питӗ нумай. Вот. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек литература умӗнче ӗҫченсене пӗтӗм чӗререн тав тӑваҫҫӗ хыпар ячӗпе те. Вот. Сирӗн, сирӗн ҫыраслӑх, вот, халӑх валли пархатарлӑ ӗҫсем ҫыраслӑх нихҫан та ан иксӗлтӗр. Вот, сирӗн ҫине яланах хӗвел шевле пӑхса тӑтӑр, сирӗн ҫине яланах ырлӑхпа ырлӑх та пурлӑх ҫӳлтен ҫуса тӑтӑр. Ҫавӑнпа та Кӑшкӑр литература музейӗн кунта директорӗ пулӑттӑр-ши? Кӑштах ҫакӑнта сидел тытӑр-ха, эпӗ хушалӑпа килес мар тесе кӑҫалхи календарь парнелесшӗн кунта пуҫтарӑннӑ ҫыравҫӑсене, хӗрарӑмсене. Ытти жупса пӗрре те пысӑклӑ пулмасть. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек чудесный сире конфет, ну, ҫав вӑхӑтрах Хуршет валли шампански те пысӑкла пулмасть пуль. Тавах итленӗшӗн, тавах пӗрле пулнӑшӑн, малашне те пӗрле пуласчӗ. Тата пуҫсире. Халӗ сирӗн умӑрта Тарават ансамбль. Кӗтсе илер. Тарават. Шупашкарта юрлатпӑр пулсан та Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнатпӑр. Тарават. Илемлӗх ертӳҫи Клара Сокина. Ну, алӑ ҫупӑрӑнчӗ, ой, ларать. Эпир ҫакӑ ансамбле мӗншӗн пуҫтарӑнтӑмӑр? Мӗншӗн тесен ӗлӗкхи чӑваш юррисем таҫта кайса пӗтме пуҫларӗҫ. Танлаттараҫ параппансемпе те купӑс калаҫ те, купӑс калаҫ те, тӗрӗс каларӑм. Купӑс ҫинче калаҫ, купӑс калаҫ те, тата тем те пӗр. Эпир вара нимсӗр-мӗнсӗр хамӑр сассемпе ӗлӗкхи пек, ҫеҫенхире тухнӑ пек, уя тухса ӗнесене пӑхнӑ чухне мӗнле юрланӑ, патакса йӑтнӑ та ӗнесем чупнӑ та юрӑ юрланӑ. Ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек юрласа паратпӑр паян эпир сире. Утӑ ҫулнӑ чух. Юрласа паратпӑр. Утӑ ҫулнӑ чухне. Утӑ ҫулнӑ чухне тата пур ӑна та юрлатпӑр пеккине пӗр юрӑ. Халӗ вара чӑн малтан Чӑмпӑл шыва пусари Ку Ҫӗнӗ Шупашкар вырӑнӗнче пулнӑ вунмиҫе ял юррисем ярӑмран. Солистки Маргарита Сакаева. Элик. Чӑмпа-чива пусари. Чӑмпа-чива пусари, шыв хумӗ канса тӑтӑр. юрлаҫҫӗ Сӗнтӗрвӑрринче те. Вӑйлӑ ҫумӑр, тумак ҫумӑр. Вӑйлӑ ҫумӑр, вӑйлӑ ҫумӑр, тумак ҫумӑр ҫуса кайрӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр, тумак ҫумӑр ҫуса кайрӗ, ҫуса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви, тӑлса кайрӗ, тӑлса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви, тӑлса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви, тӑлса кайрӗ, тӑлса кайрӗ. Арман хуҫи, арман хуҫи, юхса кайрӗ, юхса кайрӗ. Эп хуҫишӗн, эп хуҫишӗн кулянмастӑп, эп хуҫишӗн, эп хуҫишӗн кулянмастӑп, кулянмастӑп. Тула выртса ҫӑнӑх туса юлаймарӑм, юлаймарӑм. Тула выртса ҫӑнӑх туса юлаймарӑм, тула выртса ҫӑнӑх туса юлаймарӑм, юлаймарӑм. Вӑрҫӑ тӑлтӑлачи череймерӗм, череймерӗм. Тутӑлачи, тутӑлачи, череймерӗм. Тутӑлачи, тутӑлачи, череймерӗм, череймерӗм. Тӑвансем патне кучченеҫпе каяймарӑм, каяймарӑм. Тӑвансем патне кучченеҫпе каяймарӑм, тӑвансем патне кучченеҫпе каяймарӑм, каяймарӑм. Тӑвансем умӗнче чыслакана пулаймарӑм, пулаймарӑм. Тӑвансем умӗнче чыслакана пулаймарӑм, пулаймарӑм. Тав сире! Саки, сара, сарлака, саки, сара, сарлака, сарлака. Пире ларма. Алӑ ҫупма пулсан та тухаттӑмччӗ, ан кулянӑр. Питӗ шӗвеккӗн ал ҫупатӑр. Сирӗн чунсенче юрату ҫук пек. Ҫывхарса килекен уяв ятне сире пурне те. Пӗтӗм паллакан ҫынсем Гена ман ҫине мӗнле юрату пӑхса ларать. Гена не пӗтӗ. Пӗр тантӑшсем вӗт-ха. Сергей Лукьянович ӗнтӗ пуҫлӑх та ҫавӑнпа хисеплесе Сергей Лукьянович те мӗнле тата тепре юратулӑрах пӑхса ларать. Е пӑхса кӑна ларасшӑн мар-ха та. Кил юнашар тӑратма пулсан. Пурне те ирӗк паратпӑр юнашар тӑмашкӑн. Ҫак пирӗн хушӑмӑрта Аксар Алексей Васильевич пурришӗн мӗнле савӑнап, мӗн чухлӗ кулянтӑмӑр уншӑн. Пане бар ҫынсем ҫинчен калаҫап, хӗрарӑмсем ҫинчен калаҫмалла пулсассӑн та, ан ҫиленӗр ӗнтӗ. Мӗн тӑван, вӗсем пулмасассӑн пирӗн пурнӑҫ пӗрре те илемлӗ мар. Юлашки вӑхӑтра пӗтӗм проблемӑна хамӑр ҫине илме пуҫларӑмӑр. Ачине те ҫуратмалла, пӑхса та ҫитӗнтермелле, хваттерне те тумалла, машинине те туянмалла. Апатне те пӗҫермелле. Пирӗн арҫынсем ҫав вӑхӑтра мӗн тӑваҫҫӗ-ши? Чирлеҫҫӗ, кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Юнашар килсе тӑрасшӑн. Ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл пурнӑҫ. Ҫавӑнпа арҫыннӑн те вӑл, арҫыннӑн Яланах хӗрарӑм илемӗ пулмалла пуль ӗнтӗ. Или пирӗн пулмалла-ши арҫыннӑн илемӗ? Ҫав ыйтусем ҫинчен юлашки вӑхӑтра питӗ нумай шутлакан пулса кайрӑм. Ватӑлах пулмалла теп вара хамӑр. Пуҫтарас икрен ӗнтӗ пурнӑҫӗ ялан шал малалла. Апла-и, капла-и, эпир хӗрарӑмсем, хӗрсем ҫут тӗнчен илемлӗ пайӗ. Хӑвӑр-ха хӑвӑр ҫине. Эсир мӗн тери хитре, пӗринчен тепри хитре. Эпӗ сире кашни кун курмастӑп пулсассӑн та, ҫавах та кашни курмассерен сире тата та ытларах юратса пырап. Эсир чиперленсе пыратӑр. Ҫуркунне ҫитни тӳрех сисӗнет сирӗн куҫсенче ҫуркунне шарлаттарса кӗрлесе янраса тӑрать. Ҫав ҫуркунне, ҫывхарса килекен ҫуркунне ячӗпе, ҫав илемлӗ ҫуркунне ячӗпе, сирӗн чунӑрти, сирӗн куҫӑрти, сирӗн чӗресенчи ҫуркунне ячӗпе сире эпӗ тепӗр хут саламласшӑн. Мӗн, ал ҫупмасан та юрать ӗнтӗ. Салам сӑмахне алӑ ҫупса кӗтсе илсен тата хисеплех пуль ӗнтӗ. Пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, хама сӑвӑҫ теме тӑрӑшап та, хӑҫан пулать, хӑҫан пулмасть, сӑвӑ ҫырасси ҫӑмӑл япала мар. Апла-и, капла-и, аннесем ҫинчен питӗ нумай сӑвӑ ҫыртӑм. Юлашки вӑхӑтра ҫавӑн пек хамӑн сӑвӑсене пӑхкаласа ларап та, ман вӑхӑт нумай вӗтӗ. Аннесем ҫинчен пухӑнса кайнӑ сӑвӑсене пӗр ҫӗре пухса кӗнеке кӑларма та вӑхӑт ҫитрӗ пуль теп. Тата ҫитменнине пурте пӗлетӗр, ҫав маншӑн юбилей ҫулӗ, икӗ пиллӗк тултарать, пиллӗк ҫумне пиллӗк хушсан вуннӑ пулать, халӗ пачӑрччӗ-ха. Хӗр пӗрчи чунпа та, чӗрепе те. Сӑнсем улшӑннине ан пӑхӑр, мӗншӗн тесен сӑн улшӑнни вӑл чун улшӑннине пачах та пӗлтермест. Чун мӗнле ҫамрӑк пулнӑ, мӗнле ачаш пулнӑ, мӗнле юратушӑн ҫуннӑ, ҫавӑн пекех ҫунать. Эп пан сире ҫавӑн пекех мӗнле юратнӑ ун ҫич ҫул каялла, ҫавӑн пекех юрататӑп. Анне ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсем нумай терӗм, пӗрне вуласа памасан чӑтаймастӑп. Шел, ман анне ҫук. Вӑл пиртен питӗ нумай ҫул каялла уйрӑлса кайрӗ, ҫитменни ман алӑ ҫинче вилчӗ вӑл. Эпӗ ӑна питӗ паянхи кун та ҫав саманта йывӑрпа аса илетӗп, мӗншӗн тесессӗн аннене ҫухатни вӑл чи пысӑк хуйхӑ вӑл. Сирӗн пурнӑҫра та ҫавӑн пекки пулса иртнӗ пуль тетӗп. Кунта манпа пӗр тантӑш ҫынсем нумай. Ҫавӑнпа та аннене тӗлӗкре куратӑп та, пӗлетре, вот темле чунра лайӑх пулса каять. Ачалӑха таврӑнатӑп. Вӑл мана ачашлать, вӑл мана темӗскерле ырӑлӑх сунать, вӑл мана пурӑнма хавхалантарать. Тата паян тӗлӗнмелле, эп паян хама ҫунатлӑ курнӑ. Акӑш пек. Тинӗс ҫийӗн вӗҫсе пырать пек. Ик енчен те тинӗс, питӗ хумлӑ мар, лӑпкӑ тинӗс. Вара шутласа илтӗм. Вӑрансассӑн халь ҫак ҫулсене ҫитсе те тӗлӗкре вӗҫме пултарни хӑвна акӑш пек курни, акӑш вӑл таса япала-ха, вӑл калама ҫук питӗ телей пуль. Пурнӑҫ ӗнтӗ вӑл тинӗс, тӗлӗкре тинӗс курсассӑн пурнӑҫа пурне пӗлтерет. Ман пурнӑҫ апла пулсан лайӑх тесе шутларӑм, лӑпкӑ, лӑпкӑ тинӗс куртӑм та-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та Аннесене, пиртен уйрӑлса кайнӑ аннесене аса илнӗ май вӗсен чунӗсем ҫӑтмахра ҫӳреччӗр, вӗсем пире ан аса илччӗр, эпир вӗсене аса илсех тӑрар. Тавтапуҫ вӗсем пире ҫуратнӑшӑн. Вӗсем пулман пулсассӑн эпир чӑнах та ҫак ҫут тӗнчене килес ҫуккӑччӗ. Вӗсене эпир яланах аса илсе тӑрар, пурӑннисене эпир вӑй-хал суна кайса пулӑшсах тӑрар. Ҫак анне ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑ сире сирӗн аннӗрсене аса илтерессе, камсен уйрӑлса кайнӑ, уйрӑлса кайнӑ аннӗрсене аса илессе, камсем пурӑнаҫҫӗ, пурӑнакан аннӗрсене аса илтерессе эпӗ шанатӑп. Анне кулли, хӗвел кулли ят патӑм ҫак сӑвва мӗн тесен, анне вӑл пирӗншӗн пурте хӗвел пекех, вӑл тен хӗвелтен те лайӑхрах. Хӗвел аякра, анне яланах ҫумра пулса. Анне пуртан шӑпам тулли, анне кулли, хӗвел кулли. Васкатӑп эп тӑван яла, аннем ҫӗклетӗн вӑй-хала. Сана курма килеп куллен, утсам эс хирӗҫ, ут хуллен. Ална сулса эс саламла, кӗтсе илсе хыт ытамла. Ҫума ларса эс сӑмахла, кулам, савӑнам эп ачалла. Кассан пӗҫернӗ ҫӑкӑрна ҫитер чи тутлӑ яшкуна. Канма манатӑн кун каҫа, вӗрет пин ӗҫ сан аллунта. Салам, хаклан эс пурнӑҫа, тӳпе илемӗ куҫунта. Анне, эс маншӑн чи чапли, хитри, ырри, чи сӑвапли. Ҫыхсан чечеклӗ тутӑрна, шевлен ҫутаттӑр вӑл сӑнна. Вӑт ҫакӑн пек питӗ хитре Уяв вӑл парнесӗр мар, литература музейӗ маншӑн питӗ ҫывӑх. Ирина Байбер туслӑ. Кашни уявах чӗнет, кашни мероприятиех хисеплесе чӗнсе сӑмах парать мероприятире. Сана кунта чӗнем-ха, кил-ха кунта. Ҫакӑнта анне ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсем питӗ нумай. Ачалӑхпа ҫыхӑннӑ пӗр пӗчӗк кӗнеке. Литература музейне паманччӗ, вӑхӑт та пулмарӗ. Халӗ май пулчӗ те парас терӗм ку пӗчӗк каллех пӗчӗк кӗнеке. Тен, килекенсене вуласа памалли сӑвӑсем тупӑнӗҫ. Сана эпӗ хам ятран тата пирӗн ҫыравҫӑсенчен, хӗрарӑм ҫыравҫӑсенчен ҫапла каласшӑн. Маттур эсӗ, питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑн. Литература ӗҫӗ вӑл пӗрре ҫӑмӑл ӗҫ мар. Паянхи вӑхӑтра Сергей Лукьяновича куртӑм ирхи тӗпелте, питӗ чунне ыратса калаҫрӗ. Гена та Максимов ҫантӑхтарчӗ, вӑл та чунне ыратса, ыраттарса калаҫрӗ. Пире ҫыравҫӑсене хисеплесех каймаҫҫӗ. Пирӗн пӗлтерӗше ӑнланасшӑн мар, хакласшӑн мар. Эс ҫавна ӑнланатӑн, эс ҫавна чӑнах та халӑх ҫине кӑларма тӑрӑшатӑн. Питӗ нумай тӗрлӗ уявсем, мероприятисем ирттереҫҫӗ. Малашне те сана ҫак пире хаклама, пирӗн сума ҫӗклеме, кайнисен ятне ҫӗклеме, пурӑнакансен ятне ҫӗклеме вӑй-хӑват сунасшӑн, юратупа телей. Эсӗ хутанне, хӑвӑн ачусене те ҫакӑн пек яланах илемлӗ пул, пурнӑҫ сукмакӗ ҫине ҫирӗп тӑрат. Эпир пурте телейлӗ илемлӗ. Тухӑр мӗнле вӑл? Атӑр-ха ӑна юратса уҫӑпӑпӑр. Юратас тетпӗр халь те. Аха, юрат. Ӑна юратмалла. Юратӑва тивӗҫлӗ. Пӗтӗм хӗрарӑмсем хастартапӑҫ килте хӗрарӑм ҫыравҫӑсене саламланӑшӑн малалла пирӗн литература каҫне тӑснӑ май Маргарита Гурьевӑна, ҫыравҫӑна, артисткӑна, режиссера тата сценариста сӑмах парасшӑн. Вӑл хӑй сире паллаштарӗ-ха хӑйӗн ҫӗнӗ планӗсемпе. Ой, ҫуркунне ҫитрӗ! Тинех ҫуркунне ҫитрӗ! Пурте савӑнса алӑ ҫупатпӑр! Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тата тепре, тата тепре! Ой, Мӗн чухлӗ паллакан ҫынсем! Пӑхакан кӑна кӑна лартмасть кунта! Ой, Валентина аппа! Ой, татах та пур шӑнкӑрав! Ай, шӑнкӑрав! ун чухне таҫта вӗҫсе ҫӳренӗ астӑватӑп, тӗлӗкре куртӑм ҫавна. Вот сире ҫакна парнелетӗп. Кунта, кунта Христофоров хӑй юрлать, Иван Христофор. Тата Любовь Афанасьева, Елена Смородина тата пӑхӑр-ха ҫитти ҫинче ҫамрӑксем питӗ нумай юрлаҫҫӗ. Кунта вуласа пӑхакан кам вӑл ҫав ачи? Вот ҫав ачи те юрлать тата Маслов тата ыттисем те такам та такам та юрлаҫҫӗ. Вот а тата ман куратӑр-и шарики виҫҫӗмӗшӗ кӗсьере. Пӗри пӗлетӗр-и, пирӗн вӗт-ха икӗ союз писателӗ. А вӗсем ҫав таран туслӑ пурӑнатпӑр ҫапла вӗт. Эпӗ пӗринпе те ҫапӑҫса курман. Ҫапӑҫассӑм та килмест. Ку пӗр союзӗ валли парне! Уяв ячӗпе, хӗрарӑмсем, тытӑр малалла! Ку вара сар хӗвелӗ тата тепӗр союзӗ валли! Малалла, малалла! Вот, вот ҫапла выляр, выляр, выляр! Ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пурӑнасчӗ ҫут тӗнчере! Пӗлетӗр-и, шел пулин те, шел пулин те, пурнӑҫ вӑл ҫакӑн пек шарпа вылянӑнче мар ҫав. Пӗлетӗр-и, мӗн чухлӗ тӗрӗсмарлӑх ҫӗр ҫинче, мӗн тери курайманлӑх та сахал мар. Эпӗ вара сире чун-чӗререн саламласа ҫакна ыйтасшӑн. Хӗрарӑмсем, пӗр-пӗрне ура нихӑҫан та ан хывӑр, пурн ан хурӑр. Пурнӑҫра вӑл, пурнӑҫ вӑл пӗрре, сывлӑх та вӑл пӗрре, сывлӑха упрӑр. Пӗр-пӗрне хисеплӗр. Е паян чаплӑ тесе мухтанса ан ҫӳрӗр. Чап паян пур вӑл, ыран пӗтет. Тата чаплисем ӳсеҫҫӗ, пӗчӗккисем тата талантлисем мӑй таранах. Сире ырлӑх, сывлӑх, телей! Вара эпӗ хамран тата тепӗр пӗлтерешӗн тепӗр пӗлтерӳ. Халӗ тата вӑрттӑн тӑшмансем улттӑмӗш, пилӗкмӗш, улттӑмӗш сери тата тепӗр картина кӑна юлчӗ. Ҫавна камӑн хутшӑнас килет, тархасшӑн ман патне пырса пӑшӑл-пӑшӑл калаҫма пултаратӑр. Ну, минех, аннесен уявӗ. Шел пулин те, ман анне вот Альбина юрату каланӑ пекех манӑлтӑра. Эпӗ саккӑрмӗш класра чухне вӑл вилсе кайрӗ. Паллах, пирӗн те куҫҫуллӗ кун, но ҫавна паян аса илес килмест. Савӑнӑҫлӑраххисем ҫинчен вуласа парас килет сире хамӑнчӑк кӗнекери пӗр сӑвӑна. Пӗрремӗш сӑмахсем, пӗрремӗш утӑмсем вӗрентрӗн эс пире, ялан эс чӗрере. Ҫуратнӑ ман аннем, юратнӑ ман аннем, управ чипер сӑнна, ачашлӑхтӑм сана. Шав пурнӑҫ малалла, анне эс манпала, ҫумрах, манпа асра, тухмастӑн ӑшӑмран. Анне, хӗвел ӑшши, анне, кун-ҫул тӗшши, пуриншӗн те асли, анне пурне кирли. Ирина, ку кӗнекене сире парнелетӗп. Ман ӳксем, айвӗплекӗн, кунта ҫак юрӑсем питӗ нумай. Уйрӑмах халь эпӗ ытларах юрӑсем ҫыратӑп. Тата юмахсем те, кӗҫех юмах та тухмалла енчен те Алексей Васильевич пире пулӑшать пулсан пӗр шанӑҫ пур ӗнтӗ. Ну, уя! Кӗтӳк пире саламларӗ ӗнтӗ. Халӗ ҫак сцена ҫине чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн пӗрлешӗвӗнчи Иванов Александр Васильевича сӑмах паратпӑр. Тата Кузьмин Василий Анатольевича скульптора тоже сӑмах паратпӑр. Калаҫӑр, тархасшӑн. Хисеплӗ пирӗн хӗрарӑмсем, хӗрсем, сире пурне те хамӑр ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗнчен саламлас килет. Хамӑр художниксенчен, скульпторсенчен тата пуринчен те кам ӳкерме юратать, кам пир искусствӑна юратать. Пӗрле пӑхсассӑн пирӗн хӗрарӑмсем пур ҫӗрте те ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ахалех пӑхатпӑр, вӗсем спортра та ҫирӗп ҫитӗнӳсем тӑраҫҫӗ, пысӑк ҫитӗнӳсем. Халь ак иртнӗ Олимпиадӑра пир чӑваш ҫинчен пӗрремӗш хӗрарӑм ытти уҫлатассӑн арҫынсем пулман темелле. Тата искусствӑра пирӗн ӳнерҫӗсен хушшинче питӗ вӑйлӑ хӗрарӑмсем нумай. Питӗ илемлӗ картинӑсем кӳме пултараҫҫӗ. Если историне илсессӗн, самый пирӗн чӑваш тӗррине, чӑваш узорӗсене темелле кам ҫиеле кӑларать? Арҫынсем мар, кӑларать Екатерина Ефремова. Вӑл ӗлӗкренех. Мӗнле искусство пирӗн пулнӑ, ҫавне пек ҫӗклесе халӑха кӑтартса парать. Ҫавӑн хӑварнӑ искусствине мӗн тунине ҫавӑннипе халь пирӗн ӳнерҫӗсем, кам прикладной искусствӑпа ӗҫлекенсем пурте малалла тӑсса пыраҫҫӗ. Тата халех илетпӗр ӗнтӗ, эп вӗрентнӗ пирки ӗнтӗ пирӗн педагогический университетрах илсессӗн питӗ нумай хӗрсем вӗренеҫҫӗ. Халӗ пӗр курса илсессӗн икӗ-виҫӗ арҫын ача, а ыттисем пурте хӗрсем вӗренеҫҫӗ. Чӑнах та пур ҫӗрте те питӗ вӑйлӑ пирӗн эсӗр малта пыратӑр. Арҫынсем таҫта ҫухалса кайнӑ пекех пулса тӑрать. Хай кунта та акӑ пирӗн ӳнерҫӗсем курав ирттереҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ вӗсем хӗрарӑмсем питӗ нумай. Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ керамикӑра та, еще ткачество текеннинче ӗҫлеҫҫӗ, ак илсессӗн Шарковӑсем, Изратовӑсем, мӗн илемлӗ вӗсем коверсем туса тата кукла пек, пукане пеккисем туса тоже питӗ интереслӗ. Халь кунта живопись илсессӗн акӑ пирӗн ӗнтӗ Брагин Анна. Пӗр-икӗ ҫул хушшинче вӑл малтан ҫыхатчӗ йывӑҫран тӗрлесе ӗнтӗ темле-темле народное искусство пирки. А халь куҫса карӗ живописе питӗ лайӑх интереслӗ картинӑсем тӑвать. Питӗ ҫав пек калаҫнине питӗ, питӗ способный ҫынсем. Ачисене тӗсех илсессӗн. Арҫынсем те пӗр тӗсе мӗнле каламалла тӗксӗмрех ӗҫлетпӗр. А хӗрарӑмсем питӗ яркий тепӗр сразу цвета точно илеҫҫӗ. Пирӗн ак калап хальлӗхӗнче ҫавна мӗне ӗнтӗ искусствӑна вӗреннӗ ҫӗрте чӑнах та хӗрсем питӗ вӑйлӑ живописный произведени тунӑ Если маларахне илсессӗн, чӑнах та питӗ чаплӑ художник пулса Августа Моисеевна Спиридонова. Если он картинӑсене курсассӑн, чӑнах та тӗлӗнсе катӑр. Мӗнле вӑл арҫынсене танлаштарсассӑн, ҫав пек питӗ колорит тума пултарнӑ. Ҫавӑнпа та сире пурне те сирӗн ачасен, хӗрсем ҫирӗп сывлӑхлӑ пулччӑр. Тата телей пултӑр ҫемьере. Сире пурне те ҫак хӑвӑрӑн праздник ячӗпе саламлас килет. Тата Алексей сӑмах Ну, чӑваш халӑхӗ ытти халӑхсенчен уйрӑлса тӑрать. Вырӑссем каламан, бей бабу дубиной, будет баба золотой тесе. Пирӗн чӑваш чӗлхинче кун пек япаласем пач ҫук. Нихҫан та. Кобыл, кобыл легче, когда баба с воза деген сӑмахсем те ҫук. Пирӗн яланах хӗрарӑмсене хисепленӗ, кӗлтун чухне те ачаллӑ амаллӑ киремет тен, ама турӑ тен. Но пирӗн ача ама питӗ уйрӑлсах тӑман. Пирӗн вот падежсем женский, мужской ҫук, ҫапла ведь вещь. Пӗлетӗп, пирӗн арҫынпа хӗрарӑм пӗр тан пулнӑ. Авалтан хӗрарӑм та хӗрарӑм та та хакларах та пулнӑ арҫынтан. Хӗрарӑма качча та пама пит тӑрӑшман, мӗншӗн тесен хӗрарӑм ӗҫсемпе ҫемье тытӑнса тӑнӑ. Пирӗн питӗ халӑх хисеплет хӗрарӑмсене, халь те хисеплеҫҫӗ, ҫавӑнпа анне, аннесенчен эпир питӗ вӑйлӑ юрӑсем ҫыраҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн халӑхра вӑл ама турӑ тетпӗр, амасене хисеплес япала питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ хамӑнтан эпир вот ман Аксар студия тетпӗр, ҫавӑнта анне сана юратса текен сборник кӑлартӑмӑр эпир. Ҫав хӗрарӑмсене юратса. Тата хамӑр союзран пирӗн ӗнтӗ союз художников, союз чувашских художник чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗ, пӗрлешӗвӗ. Хӗрарӑмсем чӑнах та питӗ хастар, питӗ илемлӗ. Ну, хӗрарӑм пулсан пурнӑҫ илемленет, хӑватланать, хастарланать. Вӗсем пирӗн хӑватлӑх, илемлӗх, вот спортпа каласан тоже. Пирӗн ялта та вот кӗрешӗвӗ, кӗрешӗвӗ арҫын вӑйӗ вӗт-ха. Мӗне Россия чемпионачӗсенче хӗрсем, ялти хӗрсем кӗрешме пултараҫ, арҫын ачасем пултараймасть. Те эрех ӗҫнипе, те пӑртак начартараххипе. А хӗрсем Раҫҫей шайӗпе те кӗрешӗҫ. Пирӗн хамӑр ялта. Ҫавӑнпа сире тепӗр хут ҫак хӗрарӑмсен, хӗрсен, аннесен, аппасен, йӑмӑксен уявӗсемпе сире саламласшӑн. Пӗр кун пултӑр. Эпӗ сире чун-чӗререн уяв ячӗпе саламлатӑп, ырӑ сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ хӗрарӑмсем. Вот эпӗ кунта чӑваш тӗпе тӑхӑннӑ, чӑваш чӗлхи питӗ юрататӑп, анчах та сӑвӑсене ҫыратӑп вырӑсла. Эсир мана каҫарӑр. Пӗр сӑвӑ вуласшӑнччӗ сире валли. Я хочу несколько стихотворений прочитать о весне и о любви. Потому что весна и любовь, мне кажется, это два таких понятия, которые идут всегда рядом. У меня вот такая книжка вышла, небольшая. Она на чувашском и на русском языке «Здравствуй, жизнь, река» и переводы Кошкина Валерия Павловича на чувашский язык. О весне и грустное у меня есть стихотворение, и мажорное, радостное. Но сначала грустное. В это утро мне хотелось плакать. В остальном все было как всегда. Плакал дождь, была разлита слякоть по дорогам, сырость и вода, и обрывками лежали лужи с рваными краями, как блины. Ветер безнадежно был простужен, и деревья сонные и больны, и печаль лежала на дорогах, и тоскливо глядя в облака, шел апрель, не поднимая ноги, охал и держался за бока. А теперь такое мажорно-радостное весне. О, сколько дарит наслаждения торжественный приход весны! Деревьев сонных пробужденья и яблонь белые цветы. Весна, в венце из первоцветов, лишь только свой направит взор, как небывалым ярким цветом зазеленеет косогор. Легко ступая по опушке, свежа, румяна, весела, цветов веселые веснушки, смеясь, раскинула она. Все так безудержно ликует, прозрачны дали и чисты, и солнце ласково целует на ветках первые листы. Ну вот из этой книжки еще стихотворение хочу прочитать. Я так долго бродила по свету, к небесам простирала я руки, я искала тебя только где ты, ангел мой, мой спаситель от скуки. Я нашла тебя в звонком апреле, в светлом доме, наполненном солнцем, с тихой музыкой вешней капели, веселящейся под оконцем. Разыгралась капель, до ми, до ми. Я пью кофе, гадаю на блюдце. Я оставлю печаль в этом доме, как монетку, чтобы вернуться. Спасибо. Ну, еще в завершение одно стихотворение. Отчего мне так нравится запах полыни? Я когда-то была не такой, как ныне. На коне по степи я скакала, как ветер. Отчего так легко в эту сказку поверить? Догорают под утро ночные костры, и в рассветной тиши золотятся шатры. Молодой озорник, разыгравшийся ветер, конские гривы играючи треплет, скакуна черногривого, резвого неба, просто лететь между степью и небом, просто вдыхать аромат диких трав, просто забыть про усталость и страх. Запах полыни в воздухе пряном, путь кочевой на запад и прямо, западный ветер. Халӗ сцена ҫине Лидия Михайловна Сарнине ҫыравҫӑна сӑмах паратпӑр. Ҫак традицине ҫӗнетнӗшӗн Ирина Вячеславовна эпӗ мухтарӑм телефонпа та питӗ пысӑк ӗҫ. Пире кунта чӗнни пысӑк чыс тата ҫав ҫакӑнта арҫынсем те пире килсе саланма вӑл ку чӑннипех те уяв пирӗншӗн. Пирӗн ӗнтӗ пӗтӗм савӑнӑҫӗ те ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрне-пӗри итлесе, пӗр-пӗрне курса, сӑввисене, хайлавӗсене итлесе, пӗр-пӗрне хакласа чуна уҫни. Ҫакӑ пӗтӗм шухӑш пирӗн пурнӑҫри ҫыравҫӑн шухӑшӗ, кӑмӑлӗ пӗтӗмпех Машукра ҫакӑн ҫинче тытӑнса тӑрать. Творчество пирки, творчество ҫинче. Манӑн пӗчӗк мӑнук пур, Петюк ятлӑ. Пӗрремӗш хут ун ҫинчен сӑвӑ хайларӑм. Халь ман ҫавна вуласа парас килет. Мартӑн саккӑрмӗш ҫитсен тӗлӗнтерчӗҫ арҫынсем. Пӗчӗк Петя тем ӗҫлет. Парнесем-мӗн хатӗрлет, хӑй шап-шур чавса таран, ӑсталарӗ чустаран, турилкке, йӑва, кӑмпа, ҫӗмӗрӗлмест ҫавӑнпа. Эсир ӗненетӗр-и? Хӗпӗртет вӑл ҫав тери, парнисене салатать, итлӗр, епле саламлать. Хаклӑ анне, асанне, аслӑ аппа Марине, йышӑнсамӑр парнесем, чи юратнӑ ҫыннӑмсем. Эх, хыпкаланать атте, кукӑй касать асатте, лайӑх-ҫке уяв ҫитсен, тутлӑ ҫимӗҫсем пиҫсен. Уяв сӗтелӗ тулать, асанне йӑл-йӑл кулать. Пирӗн Петюк пит ӗҫчен, халиччен ҫакна пӗлмен. Петя чӗнет: Лар, анне, кил хӑвӑртрах Марине. Кӑмпа тутлӑ ҫав тери, йӑва хитре мӗн тери. Анне йӑва тутанать, ай чӗнме анса каять. Сӗтел пуян чӑнласах, уяв ҫитрӗ чӑнахах. Сӗтел хушшине ларар, кучченеҫе тутанар. Тавтапуҫ сана, Петюк, сан пек маттурри те ҫук. Ну, ку пӗчӗккисем валли. Эпир ӗнтӗ пурте аннесем, асаннесем, кукамайсем те ӗнтӗ пултӑмӑр. Аннесене асӑнса эпӗ яланах хамӑн кӗске сӑвва вулатӑп. Савнӑ ҫын пӑрахма пултарать. Ҫывӑх ҫын та сутма пултарать. Эп пӗлетӗп, анне пӑрахмасть. Нихӑҫан та пире вӑл сутмасть. Тӑрӑшасчӗ ӗҫлес ҫынпатан. Сӑмах патӑм хама паянтан. Эп анне, халӗ эп те анне, ярас марччӗ нихҫан ун ятне. Ҫӗршыва эс аннеҫӗм сутман. Чун-чӗре туйнине те суйман. Пурнӑҫра пысӑк ҫын эс пулман. Ыррине нумаях та курман. Ҫав-ҫавах аннепех мухтанам, пурпӗрех анненех пуҫ таям. Тата тепӗр сӑвӑ вара ҫитет. Пурнӑҫа юратнӑран. Сар чечеке кӑмӑллатӑп, юратап кӑвак тесе. Эп пуҫ кӑшӑлӗ ҫыхатӑп, капӑр курӑнас тесе. Улӑх тӑрӑх шав утатӑп, кӑмӑл лайӑх пулнӑран. Пӗр шутлатӑп та кулатӑп, те ытла та айванран. Икӗ чечек пӗрлешсессӗн мӗнле пулӗҫ ачисем? Сарӑ е кӑвак, пӗлместӗп, паллӑ, симӗс ҫулҫисем. Паллах ӗнтӗ, куҫлӑ-пуҫлӑ вӗсен пулӗҫ ачисем. Сарӑ ҫӳҫлӗ, кӑвак куҫлӑ чи илемлӗ чечексем. Улӑх тӑрӑх шав утатӑп, кӑмӑл лайӑх пулнӑран. Чечек пек хама туятӑп пурнӑҫа юратнӑран. Тавтапуҫ. Сире пусӑрата ҫитес ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх телей сунатӑп. Творчествӑра паллах ӑнӑҫусем. Чим, ан вӗҫ, ман тавра хурлӑх тунсӑх. Сивӗ чир пек ан силле, ан хӑйра чӗрене е сан сӑхӑн ҫӗт куҫран сирӗнсе ҫилпеле. Чим, ан кӗр пӳртӗме хура вилӗм, сехрене хӑпартса ан ҫӳре, ан шакка алӑка илӗм-килӗм, кай-ха кай эсӗ урӑх ҫӗре. Ӗнтӗ савӑнӑҫ кӑшт тӑхтасамччӗ, тахҫанах тӗл пулман эп сана. Кӑш кӑна савӑнса ман юласчӗ, кил-ха, кӗр ман пата хӑнана. Юрату, эп сана та кӗтменччӗ. Чим, ан ҫавӑр пуҫа, ан тинкер. Кӗтнӗ чух ман пата килменччӗ. Сӳннӗ ҫӑлтӑр эс ман ӗмӗрке. Мӗн унта урамра йӑлтӑртатрӗ канлӗх, шанӑҫ, хитре ярапа, чим-ха, чим! Сассӑм ман хӑрӑлтатрӗ, иртсе кайрӗ умра урапа. Мӑйӗ чулӗ пит тумхахлӑ, терт куратӑн шыравра, леш талант тени виҫ куҫлӑ. Тӗл пулатӑн пит сайра, ям хӑри тӑнран яраҫҫӗ, пусӑм, сыпӑк черетре, сӑмах ҫаврӑнӑшӗ вӗҫӗм, ҫӗнӗ пулӑм вӗҫевре. Сӑмаха тем пек тӗпчетӗн, аптӑратӑн шухӑшпа, эс ниҫта кая пӗлместӗн вӗтӗрхеннӗ чунпа. Чуста пек вара йӳҫеҫҫӗ, хӑпараҫҫӗ рифмӑсем, хут ҫинче йӗркеленеҫҫӗ тин ҫеҫ пиҫнӗ сӑвӑсем. Уяв каҫне малалла тӑсатпӑр. Халӗ Сывлӑмпи Зоя Леонидовнӑна сӑвӑҫа сӑмах паратпӑр. Пӗрмай илемлӗн хӗрелсессӗн анӑҫ ҫитетӗп шухӑшпа тӑван енне. Ҫак пӗр ыйту памасть пачах та канӑҫ. Мӗнле-ши пурӑнать ялта анне? Ун чӗрине хуплать пуль тунсӑх хумӗ пире аса илсен пӗччен чухне. Кун пек самант ҫынна хаваслӑх кӳмӗ, мӗнпе-ши пусарать вӑл хӑй чунне? Пире телейлӗ тӑвассишӗн ҫуннӑ, анчах хӑй пӗлнӗ-ши телей мӗнне? Эпир ытла, ытла та тимсӗр пулнӑ. Пуриншӗн те каҫар пире, анне. Анне пур чух тӗнче те питӗ капӑр. Ҫакна туймастпӑр темшӗн-ҫке. Питех яла кайма та вӑхӑт тупаймастпӑр. Анне вара кӗтет, кӗтет, кӗтет. Ҫак сӑвва эпӗ хӗл пулин те анне вилсен кӑна ҫыртӑм. Мана кӳршӗ, хамӑн кӳршӗ ялти каласа пачӗ унӑн юлашки кунӗсене, пире мӗнле кӗтнине, пире ҫак хӗрарӑмсен уявне, хӑйӗн уявне, пире ачисене мӗнле кӗтнине каласа пани ман куҫ умне тухса тӑчӗ те ҫак сӑвӑ ҫуралчӗ манӑн. Анне тесен чунра та ӑшӑ пулса каять. Темле ҫулсем иртсен те, хамӑр ватӑлсан та Аннесемшӗн эпир ачасемех пулса юлатпӑр. Ҫавӑнпа та аннесене темле пулсан та упрасчӗ, хӗрхенесчӗ, манас марччӗ вӗсем ҫинчен, тӑтӑшах кайса ҫӳресчӗ чӗрӗ чухне. Паян вара аннесен кӑна мар уявӗ, паян хӗрарӑмсен уявӗ, паян Паян мар ӗнтӗ, ҫитес кунсенче. Асаннесен те, мӑнуксен те, хӗрӗмӗрсен те ҫавӑнпа та ман хамӑн калаҫӑва хӗрарӑмсем ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑпа вӗҫлес килет. Хӗрарӑм, эсӗ ӑшӑ ҫуркунне, кӑмӑлупа ҫӗклен кашнин чунне. Сӑпайлӑ, илӗртӳллӗ те черчен, ҫав вӑхӑтрах пыл хурчӗ пек ӗҫчен. Ҫын пурнӑҫӗн пуҫламӗ санра, ачусене ялан тытан асра. Асамлӑ ҫутӑ пуль вӗсемшӗн эс, санпа пуян манми тӑван кӗтес. Кил тыткӑчи, кил управҫи эсех, хӗвел тухать сана хисеплесе. Йывӑрлӑхра нихҫан пуҫна усман. Сан ятупа янратӑр юррӑм ман. Тавтапуҫ. Тата эпӗ те музея парнесӗр килмен. Музея хамӑн сӑвӑмсемпе ҫырнӑ юрӑсене парса саламлатӑп. Ӗҫченӗ. Валентина Петровна, вам слово, пожалуйста. Добрый день. Во-первых, я хочу вас поздравить с праздником писателя. Вчера был такой праздник, международный праздник. Наконец-то и у нас стали отмечать этот праздник. Скоро праздник мамы. Я бы хотела посвятить свое выступление маме. Но не только маме, но и папе. Недавно был праздник папы. Но все-таки начинаю с мамы. Мама Голубое-голубое небо в вышине, Голубое-голубое море вдалеке, Голубая-голубая речка бирюза, Голубые-голубые мамины глаза. глаза. И что хотела бы сказать, следующее стихотворение. Мама – это любовь. Для нас земля – мама. Мир – это мама. И все, я думаю, все, что есть в мире, это мама. Плачет маленький ребенок горькими слезами. Он сейчас еще с просонок, но очень не хочет к маме, чтобы на руки взяла, нежно прижала, чтобы любовь свою дала, спокойно стала. Тихо-тихо засыпай, маме улыбнулся. Это есть любовь земная, для нее солнце. Когда нет мамы, я поняла, когда мама ушла в этот мир, я поняла, я потеряла этот мир. Почему я мало говорила о любви так? Мы всегда думаем о том, когда уходит мама, близкий родные. Встала возле окна и написала вот это стихотворение. Мама, мне уж 50, и седая стала я почти. Не хватает мне тебя опять, и некому сказать мою прости. Прости меня за холодность мою, и не успела тебе сказать слова святые. Я тебя люблю, вовремя обнять и поцеловать. Сейчас уж поздно. А может, нет, а может, ты тот яркий свет, что светит днем ко мне в окно, лучом играя сквозь стекло. Знать хочется, что слышишь ты, мое последнее прости. Пусть хоть сейчас, через столько лет, ко мне приходишь ты как свет. Я верю, мама всегда со мной и будет всегда со мной. Недавно был праздник папа. И я написала стихотворение, посвященное отцу. Он прошел всю войну от Волги до Берлина и даже до Праги. И я написала, у меня тоже есть такое произведение «Мамины глаза». И это моя бабушка Пугачева сказала мне, я спасла твоего отца. Я не поверила. Ну, наверное, так и есть. Мамы, они всегда рядом. А это отцу. Леса, болота, взгорки до равнины, где мой отец по выжженной земле в победе шел от Волги до Берлина, вздыхая о родных рассветной мгле. Нелегкое солдатское искусство, и ветер обжигает ледяной, и притупилось смерть и страха чувства, но вдруг запахло ранней весной. На взгоре ландыши духмянно расцветают, в солдатских душах зреет торжество, суровые сердца от солнца тают. Недаром в мае праздник отмечают, победой жизни назовем его. Хочу сказать, что мы должны любить и верить, что сейчас на Украине творится, но мы должны верить, что любовь победит. И все, мы материали, и все так думать должны, понимаете? Потому что не должно быть кровопролития. Это наш народ, это наше. И не должно быть кровопролития. И мы должны говорить все, любовь должна победить в этом мире. Да. Да, я вам дарю вот эту книгу. Вот эта книга «Тест» будет, как мы читали, года будет проводиться. Я вам ее дарю. Спасибо. Это Пирӗн уяв каҫне Лидия Филиппова ҫыравҫӑ журналист килсе ҫитрӗ. Килтех икӗремӗш пӳлтенӗччӗ. Сире хисеплесе вӑл советра ҫитрӗ. Пурне те ырӑ сунатӑп. Чӑннипех те питӗ васкаса чупса ҫитрӗм. Ҫавах та ҫакӑн пек хӗрарӑм ҫыравҫӑсем, ҫакӑн пек маттур, пултаруллӑ чӑваш арӗсемпе тӗл пулни вӑл яланах пулмасть. Ҫавӑнпа литература музейӗн ертӳҫине, кунта ӗҫлекенсене тав тӑватӑп ҫакӑн пек лайӑх мероприятисем йӗркелеме пултарнӑшӑн. Вара вӑраха тӑсмасӑр пӗр ҫӗнӗ сӑвӑ кӑна юрать-и? Тӑван кил техӗмне туйса ӳсрӗмӗр, ватӑсен пехилне асра тытрӑмӑр, атте-анне сӑмахне итлерӗмӗр, ҫавӑнпа тӑвансем вӑйлӑ пултӑмӑр. Тӑван ҫӗр ҫӑкӑрне ҫисе ӳсрӗмӗр, эрех мар, пылсӑри кӑна ӗҫрӗмӗр. Сив ҫӑлкуҫ шывӗпе сиплентӗмӗр, ҫавӑнпа чӑвашсем. Ҫирӗп пултӑмӑр, ҫӗн куна шанса ҫӗнӗлле ӗҫлерӗмӗр, хамӑр Мишшана Ҫеҫпӗле манмарӑмӑр. Эх, вот ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫам пек вӗсем. Каҫарӑр. Тепӗр хутчен сире уяв ячӗпе саламлатӑп. Пирӗн пата пичет ҫуртне пырсах ҫырӑр. Юрать-и? Халӗ Нина Пӑрчӑкан ҫыравҫӑна сӑмах. Ӗнер ҫыравҫӑсен кунӗ пулнӑ. Эсир пурте манӑн юлташ. Савнӑ кил, атте-анне пил пачӗ, ҫирӗппӗн те ҫӑмӑллӑн утма. Тус-тӑванлӑх, йӑх-тымар хӑвачӗ вӗрентет сӑпайлӑ ҫын пулма. Савӑнса ҫӳрем ҫӗршывӑм тӑрӑх, илемпе туллин йӗпкеленем. Юрату юрри чун витӗр сӑрӑх, ҫӗн вӑйпа ӗҫе те кӳлӗнем. Тем курсан та ҫынлӑха упрасчӗ. Тараватлӑх пултӑрччӗ юлташ. Чунлӑх алӑкне яри уҫасчӗ, кӑмӑла хуҫа пекех тытас. Мухтанмалӑх пур, пуҫа таятӑп. Асатте, атте те чӑн чӑваш. Юратса паян сире калаш, эсир пурте ман юлташ. Сире юрӑ параҫҫӗ. Я хочу спеть малую песню на русском. Извините только. За окошком вьюга белая, День давно уже погас. Что теперь ты, мама, делаешь? Что ты думаешь сейчас? Мне бы сесть с тобою рядышком, Горечь выплакать тайком. Отогрей, родная матушка, душу теплым шепотком. Мне бы сесть с тобою рядышком, Горечь выплакать тайком. Отогрей, родная матушка, душу теплым шепотком. Может быть, тоской окована, тоже смотришь за окно. Опустели наши комнаты, дети выросли давно. Мне бы сесть с тобою рядышком, горечь выплакать тайком. Отогрей, родная матушка, душу теплым шепотком. А зима стоит суровая, как живешь ты там одна? Не дымит ли печка новая, жарко ли топится она? Мне бы сесть с тобою рядышком, горечь выплакать тайком. Отогрей, родная матушка, душу теплым шепотком. Спасибо большое, очень волнуюсь. Недавно болела, волосы нет. Чӑваша ҫуркунне, асӗнтерсе иртнӗ кунсене эп шыратӑп хӑвӑр куҫсене. Санпа пулнӑ лӑпкӑ каҫсене. Ах, сире, юсанкалах сире, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сире, юканкалах сире, ҫуркунне пире каллех кӗтет. Ах, сире, юканкалах сире, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сире, юканкалах сире, ҫуркунне пире каллех кӗтет. Парнелерӗн ун чухне сирень, эс каларӑн чунтан хӗнен. Сана юрататӑп чӗререн, йӑл кулатчӗҫ ҫӑлтӑрсем ҫӳлтен. Ах, сирень, кӑвак сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сирень, кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтет, кӗтет. Ах, сирень, кӑвак сирень, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сирень, кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтет. Пире кӗтнӗ уйрӑлу малта, урӑх килеймерӗмӗр кунта. Миҫе ҫул, миҫе ҫул унтанпа, ак курӑнтӑн сирень аллунта. Ах, сирень, кӑн-кӑвак сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтен. Ах, сиренӗм, ҫуркунне, сирӗн чунсенче те пултӑр яланах ҫуркунне, уявсем, юрату, кӑвак куҫсем, хӑмӑр куҫсем, хӑмӑр куҫ теҫҫӗ пулмалла чӑвашла. Вырӑсла та юрламалла, мӗншӗн тесен эпир халӗ иккӗмӗш хутӗнче вырӑс кӗписемпе тухрӑмӑр, куратӑр вӗт? Ивушки вы, ивушки. Ивушки вы, ивушки, деревца зеленые, что же вы наделали, о, деревца зеленые, что же вы наделали, о, деревца зеленые? У крыльца высокого встретила я сокола, встретила, поверила, на любовь ответила. Встретила, поверила, на любовь ответила. Лодочка качается, к берегу причалится, к берегу причалится, а любовь кончается. К берегу причалится, а любовь кончается. Ивушки вы, ивушки, деревца зеленые, что же вы наделали, о, деревца зеленые? Что же вы наделали, о, деревца зеленые? Урамра шартлама сивӗсем, питсенчен чӗпӗтеҫҫӗ ҫилсем. Хытӑрах ыталап чун савни, маншӑн пултӑн ҫӗнӗ ҫынни. Асамлӑ вылять куҫсенче, шухӑшсем алхасаҫ куҫсенче. Хытӑрах эс чупту чун савни, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Асамлӑ вылять куҫсенче, шухӑшсем алхасаҫ куҫсенче. Хытӑрах эс чупту чун савни, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Аякра тӗлӗрет вӑрман, тӳпере тулли уйӑх паян. Аллуна эс парсам чун савни, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Асампа вылять куҫсенче, шухӑшсем алхасаҫ пуҫсенче. Хытӑрах эс чупту чун савни, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Сӗтсенчен сан кӑвак куҫусем, пикилемлӗ ҫӳхе тутусем, чупакна эс парсам тунсавни, маншӑн пултӑн эс чунӑм ӑшши. Асампа вылять куҫсенче, шухӑшсем алхасаҫ пуҫсенче. Хытӑрах эс чупту чунсавни, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Асампа вылять куҫсенче, шухӑшсем алхасаҫ пуҫсенче. Хытӑрах эс чупту чунсавни, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Хытӑрах эс чупту чунсавни, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Шухӑшсем алхасаҫ пуҫсенче, хытӑрах эс чупту чунсами, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Хытӑрах эс чупту чунсами, маншӑн пултӑн эс Турӑ ҫырни. Тавтапуҫ. Тепӗр юрри Шупашкар. Эпир ҫавӑ юрран пуҫланӑччӗ те ӗнтӗ хамӑр ансамбле Таравата. Шупашкар хамӑр чӑн хулана, тӗп хулана яланах юратса эпир ҫакӑ юрра юрларӑмӑр. Тӗрӗк халӑхӗн патне кайсассӑн та Шупашкарӑм, Шупашкар. Шупашкарӑм, Шупашкарӑм, Шупашкар, Шупашкар керменӗсем ҫич тусарлӑ вырӑнта курӑнаҫҫӗ катаран. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анлатӑн, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анлатӑн, асӑмра тӑрать ялан. Шупашкарӑн, Шупашкар, Шупашкарӑн пикисем, пурте ытла хитрисем, юрӑ-ташӑ ӑстисем. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, Сад пахчийӗ анлатӑн, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян. Сад пахчийӗ анлатӑн, асӑмра тӑрать ялан. Шупашкарӑм, Шупашкар, Шупашкар ӗҫченӗсем, ырӑ ӗҫре палӑрса пурӑнаҫҫӗ савӑнса. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, Сад пахчийӗ анлатӑр, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян. Сад пахчийӗ анлатӑр, асӑмра тӑрать ялан. Тата пуҫне пурне Спасибо. С ним пӗрле тӑватпӑр сейчас. Чи хаклӑ. Чи ҫывӑх, чи ырӑ, чи таса, чи сӑваплӑ, чи илемлӗ, чи хисеплӗ, чи юратнӑ ҫыннӑм вӑл анне. Тата хӗрарӑм. Хисеплӗ хӗрарӑм ҫыравҫӑсем, сире ҫывхарса килекен уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Пире ҫӗнӗ хайлавсемпе савӑнтарӑр, сирӗнтен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ произведенисем кӗтетпӗр. Сӑвӑсем, калавсем, повеҫсем. Киле кунта.